eviction! No eviction! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Bihari, go back! Go back, go back! Pini arni an sitame itum kachesong phlut jutje. Athe kopi pulo, itum labangso song japo atum PGR, VGR land methang ajagat laso kachoporpekji aphan kachesong anta la Phelangpi along doplok a-Bihari atum aphan ilitum nangketekdun abangke ning dopik. Sitame ilitum Karbi akhei si itum chini nangji, PGR, VGR land komat aphansi kepanonglo, kopi aphanlo pu ta itum chini nangji. Sitame PGR, VGR land, PGR pute Professional Grazing Reserve pusi pupo, lapen VGR pute Village Grazing Reserve pusi pupo. Pulo tangte laso adim along ke illegal encroachment si nangpuiplaklo. Seta labangso illegal encroachment sitame latum voting rights dokok abangke nelitum Karbi akhei pen sitame manghumeme alamlo. Athe illegal encroachment pute aron ri pen nangkedo atum kosonsi latum voting rights ajakong longloklo? Lake political ale kacho-en aphan ma? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asong japo asong japi atum aphan sitame nanglitum jongsi Karbi Anglong labangso PGR, VGR land abang eviction kuri thekthe pulo tangte nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari nanglitum ajakong ave pute nanglitum charire dalo pusi nelitum Karbi akhei pen ningje kan. Athe penang an Karbi akhei atum kesung dolo. Ansi incidents pen ajoine pu tong ilitum Karbi akhei kachesong pu kali. Teme labangso PGR, VGR along ke patumi tik ansi kachesong pu kali. Penang an aningkan pen ta nelitum, ilitum Karbi akhei atum memorandum pibom vangbomlo. Seta pi pulo pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso apin. Sitame neli choningri pon pen ladak kachesong along klam along kevang pen ardinai pidunji aphansi neli pen puthot pachini ponlo. Lasi so rat kachingrum ke kopi apot ma puke charjuje pin ta bang pu bang pitin ta chini-etlo. Ili Karbi Anglong along nangdodun chot mate hong pen kevang, angtong pen kevang Bihari atum aphan ladak adim aklong kepek pen pini arni ke ilitum aphan nangchedandun ajoine pini arni methang ahem longri along pusitame ilitum chesong nangkoklo. Lasi laso chesong nangkok ke kopi apot ma pulo tangte kechokche kelele ke chesorsa dam-etlo pulo tangte dopiklang. Seta kachesorsa dam-et ke ilitum ali ave. Puvoiphit sitame non laso solution mate la non laso Bihari atum aphan PGR, VGR along le pen kosonsi katharle longji ma pu halabangsi ilitum kenangji. Lasi nelitum Karbi Anglong arat akemang ke lahelo, PGR, VGR along kedothip a-Bihari aso mate Bihar pen, UP pen kevang Bihari atum aphan prapjin pen tharle nangji. Lasi laso tharlele tik ke nelitum Karbi arat mate Karbi Anglong arat ke ansose si amethur bomji lang lapen ansose si chibong non aso nelitum chesongji bomlang. Athema ilitum chijinso meme ilitum Karbi a-leaders mate khei asong japo aphansi alangtum Bihari atum nanglang plot pen lata atok amo along kali, tovarpi mate krongphli, main market alongsi ilitum khei anokbe atum aphan nangkesappi nangkethengpi, la-an pen lote ilitum kaprek thansi jokpo lo. Alanglitum ilitum aphan dak ma ide hem thekubong nangdodun chot Bihari atumsi ilitum aphan pa nangkelang selet mate. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! KSA long live! KSA long live! KSA long live! Khei kachesong. Udah prang ben ke bing pa ada tarik ben ke chip. Dodun nangkok tangkok abang ke chematha rek mai non dak nangkeli atum an sita nangkedun atum an sita. Kangtung ke lapu henlo je non apor kesung ilitum kachechak nang rat atum di. Lake pudam pulote CM, EM, MP, MLA atum aphan ta lele sita pele nangkokpo. Latum jongsi rat aphan kacharipon, longri havar khei chinghonduk pu pen alangtum keklem kedam athik pulo tangte pini ason ilitum ke evi eri evi phik klo jokphlot nangji, klo kledet nangji, ba pho jokphlotji apotlo. Sita keklem kedam pen kechokche angton dak kechokche kedokoksi pini itum khei atum kesung la-an kachechak nanglo. Lasi non tarik 20 ke ilitum kadokave aklimang phar sarpi sarpo suke kone pen itum chesongdun pet tak temsi ulai-et si itum hadak ardi pidun nang antik si di mane neli ahin pen ke kachiningrilo dak kachetong sar akorte angjir atum aphan an seta ai ik marli atum aphan seta de aklimang phar mane ulai-et nangpo mane dun-et nangpo charne padikhim nangne mane ok an kitun lote dak kecho jaho pu chehang padikhim seta doi dun nangne seta ron bak kenangji pu ahormu ke itum chehang jokphlot nangpo neli ahin pen ke la-ansi lamthe kangtonlo. Bihari hatao! Bihari hatao! Bihari hatao! Karbi Anglong! Tan ke lalo je nelitum ke Bihari anglum si do, Bihari si nangkompetlo, lapen hadak ke ilitum, nelitum abang ke kesung ke lalo je, athema hadak ke ilitum Karbi adon ke kompik. Lamsakhan, Mailu, lapu Hawaipur pu la station atum ta bang akhei si nangkompet, lapu vanglo Kheroni Charli, lapu ta Bihari si nangkompetlo. Lasi dak nelitum kedo dak abang Karbi atum sungpik. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan la ethe neli message pingtung lalo je, pi apotlo Meghalaya pen non, NC Hills pen non nangkephrung a Bihari atum aphan pi apotlo dak Kheroni Charli, PGR VGR along along pi apotsi chakbomlang, chakbomlo. Chakbomlang ma? Bang akhei bang adim alongri pen nangphrungbomlo. Te Karbi Anglong along pi apotlo non ta chakbomlang ke? Laso message abang ke ne Team Karbi Anglong atum laso message abang pingdunglo. Acha, jasemet nanglitum hadak kedo kethak kesung alam thanji. Hadak kesung abang ke lalo je, nelitum hadak ke bang akhei mo pada inut banghini korte atum thanlo je, bang akhei ke korte angbong ta bang chithu pere ti longle ajoine. Lasi bang akhei ke hadak ke nelitum ke choklem uthai davi. Bang si angton ta pirthe klem chaplo. A business pen chenglok, kadokave pen chenglok, kheti bati pen chenglok. Dak nelitum ke kedun kaita ok, mane chikum rom asonlo. Nelitum Haipur area kedo atum ke. Tangte nanglitum Sarthe Kramsa pen ke nanglitum dorapetlo, Kongber Rongphar lo, sita labangso alangli ke kedo kepho kesung. Alang chinilo, office tame,